Ya, nyoe, guys. Nyoe laôt Ujong Kareueng, guys. Laôt Ujong Kareueng. Uma, mantap hai nyoe Ujong Kareueng. Nyoe untuk pemandian jih geuthèe nyoe. Ha. Karena nyoe gardu listrik di posisi di Ujong Kareueng. Ha. Jadi nyoe keuh nyoe suasana jih. Nyoe laôt. Ha. Selat Malaka. Jadi nyoe na awak droen jak-jak keunoe. Jeuet jak aju. Ko jih teumpat parkir moto lagak that. Luwah. Ha, teumpat parkir moto luwah inoe. Jadi, hamban. Ko jih mantap inoe. Oh, pampi tu keudeh. Gunong jih. Nyoe tajak keunoe gunong. Jadi keunoe gunong, beutôt, nyoe gunong nyoe beutôt di Cok Keueung. Ha, jadi nyoe posisi di laôt Ujong Kareueng. Nyoe parkiran jih luwah that sampai trok keudeh. Ha, bah. Jadi bagi rakan-rakan nyang teuk jak keunoe laôt Ujong Kareueng di samping TU, Tanah Unsiah. Jameun posisi jih gampông jih Ujong Kareueng. Ha, ban, maka jih kheun laôt Ujong Kareueng. Ha, ban. Jadi nyan na jak-jak keunoe lagak that. Nyoe lôn sepi keudeh ukeue bacut tri samping laôt. Ko jih dipat mantong awak droen nyan jak keunoe peue dari Meulaboh, peue dari Aceh Utara, dari Sigli, mangat that inoe, ayu that inoe. Nah, jadi nyoe keubeutulan uroe nyoe hana ramé ureueng. Karena inoe kan alam terbuka. Jadi nyang tajak aju jalan Laksamana Malahayati. Nah, ban jalan jak Krueng Raya lah keunoe, ha. Jalan jak Krueng Raya, pelabuhan Krueng Raya. Nyoe laôt nyoe. Nyoe mantap that nyoe. Di awak droen nyan jak lagak that. Alhamdulillah. Di nyoe lôn sepi keudeh bacut teuk neukalon keu peumandangan jih. Hai that. Malam pantai jih gleh that. Kan gleh meuteujih. Pantai jih, ié gleh, hana kutok ié inoe kamoe. Cit rayeuk, oh. Ha, nyoe sepanjang jalan keudeh. Ha, iba lagak. Ha, pantai jih. Ha. Mai inoe nyang untuk pemandian jih mantap that. Memang ié gleh. Ié hana kuto inoe, ié gleh. Ha, laôt jih. Laôt Pantai Ujong Kareueng di Gampông Ujong Kareueng, jalan, apa na, Krueng Raya, di samping gardu PLN. Ha, ban. Jadi, nyoe malam-malam pat rekreasi, pupuk-pupuk jih nyoe. Ha, mangat hai-hai. Oke, guys. Ajak hinoe lé. Ha, salam dari Aceh Raya.